Music industry kandi nyine Brother Sparks number one hati omu Western Uganda. Ah, nitugamba mu eshonga zi Baby Leo wabaasa kuba naafa. Baby Leo nyowe Brother nkaheruka kumureeba obu aba akaba ari ahari kweshongora kwonka nareeba yabaire aine akawanga ako direct. Namanya ngu Baby Deo buriijo we n'omusabizi. So abantu boona abakutureeba, Baby Deo, Baby Deo is well known for his song Kawanga Yogera. Ekyo nikyo kyeshongoro ekyamutumizire and N'omuntu arikukunda ebintu by'okusamira kandi n'omuntu atakubyesherekamu so we niyo life ye egyo n'akabanga oku yaabaire naakeshongora we akaba akaine. So eriizooba naanye twatungaho amahurire it was a fatal accident obu obu yaaclaiminga life yeye kandi nikigambwa ngu yaafeera aha myaka 35. Beitu kandi nibagira ngu accident egi yaariyo naaza na bingo but apparently titukabwine amakuru gonyine ahu yaabaasa kuba neeba. But Baby Deo niwe ogwe. Recently, recently abari omu abari omu war na Rama Wonders. Rama Wonders, this this guy is a TikToker. So hariho live ya Kabaata yakukyarira kuba nakora nyekiro. So one day recently omu mwaka ogwire kuza kuhwa. Ogwe nanka Baby Deo akaba akaba naka ari omu rutaro na Rama Wonders. Bariyo nibasikana omuguha arikumugire ngu nakumutera amahembe. Rama arikumugire ati amahembe gawe tinigatiina but Karebaho na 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 Rama we Rama we nawe nawe nagamba omuri ediini ariko So habaho okusikana omuguha ogwo gwena kwihaho we ekyakumanya okusingayo we nekyo ekyokusamira because music music yes abaire nagikora but aba atakugirukaho munonga kushanga ngu 24/7. So mbwenu okusamira kugwe guri omurimo. Aha okusamira niho guri omurimo gweye of course kandi enyimba ze ezirengire ahari egyo hariho omutuufu hariho akanyonyi hariho obwenzi bwabasajja yes so nigo mahurire gago bad news but then yesterday tubaire twineho we were remembering radio but it's so tragic kureba ngu hatiiya tu rememberinga someone ofiire then twakushangashanga the next the following day. Radio mbwenu mu 20 nanka ryari? It was yesterday radio nawe it's now 6 years since he left. Amahurire amazina gaabo it was one of the most tragic ends za music industry kandi nkokumbe. So ati niwe mbwenu yagyenda na Ati tuza kuba nitwijuka radio eriizooba, the next day tukwijuka Baby Deo but Ahabw'okuba na Baby Deo itwe nk'abadigize nk'omu myaka yaitu muri Aburade, itwe omu myaka yaitu egyo tukaba tuzina munonga eryeshongoro rya Baby Deo. Kwonka itwe Kawanga Yogera akaba aine n'ekyeshongoro ekindi ekya akaba aine ekyeshongoro ekindi eki yaabaire naagamba ogwo omukazi owa Aine ebyeshongoro byeye biriho enyima ho kakye. Itwe tikubimanyaho ky'amaani, itwe turi ab'omurembe ogu ogwaitu, turi omurembe gwa Megaton stuff. So kwonka naitwe aha murembe ogu tushangireho, Baby Deo is one of the people abo ababaireho omu industry ebaireho kakye enyimaho, then music yaabo n'ey'omu Ruganda traditional kadongo kamu style egyo egyo etakuteera bya dancehall takugira but. Akaba aine akeshongo bakukeeta wrong number. Eyakuba ku wrong number okakanya saaza So we egyo niyo ebaire style ye, abaire nakora music then arikugiheera nk'omu story, abaire naaba naheereza nka story then areeteramu ekyeshongoro nka story y'akawanga okagamba ori akaza kugamba ati akashaka katakiriho but it's so tragic kureba ngu nikwo yaafa asyo n'amahurire So yagyendera kimwe na yagyenda na radio. Mbe nindeebaho story ya radio. Omwana wa Karisojja. Radio, radio nikiza kututwarira emyaka mingi munonga kufuna omuntu nka radio. Ekindi ningambira abayimbi, waaba ori omuyimbi waaba watungire chance y'okweshongora, nangwa ati Burundi kugira ngu ogire omuntu ou waasiga enyima arabe nka back up yaawe. Kwonka nibagira ngu obu yaagiire kunanka neebiraho amakuru garikugira ngu naakeesa ngu akaba naakeshongorera Weasel, ahakuba Weasel niwe yaashazire ekishushani kye. Ekishushani niwe yaakishazire so nibagira ngu Enjoy music egyo nayo ekateekaho differences. Hati kya Enjoy music hariho hariho mbaire mbona na story ya Rian Mbabazi arikugira ngu Radio kuza kufa Radio yes tukamureeba yafiire but Radio kuza kufa bagira ngu the relationship between the two ekaba etari ekaba etari kikumi aha kindi because that very day arikuza erizooba ryonyine eryafa akagyenda akariyo kugyenda na Weasel aha construction site ei yaabaire eine omuri Entebbe. Then ku yaahikire nooshusha Radio nawe akaba ari omuntu arikukunda kushaara n'ekyeya. So ku baamazire kuruganaho omu kaire ako, Weasel nawe nikwo kugyenda akaza akatoora emihanda eye, oriya nawe Radio akaza aha site, construction site yeye, then haine obu yaabaire await arinzire, so ku yaaba amurinzire yaagira ngu amutegyerereize aha baara and that's how he met his death. But according to sources eziri close nizigira ngu Radio na Weasel. Yes nitubamanya nka duo kwonka obwire obwo Nora already akaba atandikire kwesho ebyeshongoro nka bina bya muheru akaba abirimu wenka so aho niho hariho question mark y'amaani but abeshongozi ba Uganda ninga shi abantu mwena oku ahu muri twerinde ebintu ebi twine okwehara yes accident yoona eba egumire eyehara but nobaasa kutekingaho some nobaasa kutekingaho obuvunanizibwa ninga shi nobaasa kutekingaho care kugira eki wakoraho kureba ngu ekyo tikyahikaho. Then ekindi nikyo eki nabagambiire ekyokurwana kushanga ori omuyimbi, abayimbi naza naza omu baara because nanda attention kushanga ariyo nasikana na ba bouncer na ba waiter. Kushanga those guys obumwe noba noreba ngu ni fan kwonka we abantu nabo Atakwenda kumanya. Aha, Shanga yayeshayire. kushanga nawe omu baara manager atakamushashwire akasente keye. So hati niiwe kuza kureeta amatatizo kandi oshanga ngu omushaija nawe yagizire ki? Yarugire omu mbeera. So abakutureeba Nkore Media Brother naaza kwongyera kugabahisaho kandi yakwongyera kukora research areebe video yanaaza ahi yaaba aineho omumotoka kandi itwe nitubakunda munonga nka Nkore Media so kandi abo n'omweshongozi owatutayayiraho aha banza oreete ayakore abantu. Tuturani kubahereza. So Trust me. Yo man, is it like is it like Yo, yo, muri clear. Banza banage mukatandika Banza rakita banage- kosiskiri. Eh, ngo sisikiriwe obutaza muntu ngo sisikiri. Amakuru ni mabi, video yafa wakimanye? Eh, nakimanya hati. Ah, Wari omu beshongozi abiine emotoka. Nojya omu beshongozi abiine emotoka so Twamusaba kugira ngu habuze icyo kuko abeshongozi bataba babiine emotoka. Yafa accident. Of course Yafa it was an accident. accident, yeah. So ubu abantu bona bakuvuga bakukoresa enkuuto, your information to your Ibintu kuvuga gye, ibintu kuvuga gye mpora mpora kugira ngu ahi wanoza kuvuga edakiika eshaaha 2 wavuga eshaaha 4. But okay. Umuhuriro kumuhuriro hangara umusongo. So kugira ngo arriving kugira ngo utaragaze ko arriving ari omukofini naho ubwo kererwa. Ah, yeah, man. Yes, so twakubanza tucondoze agamahurire, twakubanza tugambe tumanye kyonyine kino nikicause. For us nga Kore Media, we don't look more at breaking news, but we look more into digging into kureba ekiri omunda y'amahurire, then tukakuhereza information yonyine ekiri. So bitahandi mwe bari kusubscribinga, mwe bari kulikinga, thanks for the love, we appreciate. And anytime soon omushanka ncheza rakora tonza kuba twabwine correct information achabaho, then we shall be coming back to you. Mwebare munonga kandi mwongere kukunda Nkore Media. Ogwe ni Brad omuheereza wanyu, Israel omweshongozi wanyu nawe yabahikaho isaha nawe tubona kwonka nitushasha na video kandi obaase kuhumura gye. Ah, kama kutwara aho kutebeekanisiize kandi nawe obone oyesiga ekindi nakyo kikutwaraho kikutebeekanisiize. Salute.